Hello guys, tuni Leipapu, July date 21. Nikho jong kanu toh phailei a kase kit ahi guys. Tui lampi. Gat te koma, tui lha te koma kache hon tahi. Changkot ho katin hon ahi guys. Hingdoh gam tai na guys. Ka phailei uva koi loi ham khat na vah le le in changkong khat na kibol. Lapa chi tou a, langa chi tou a, khulanga khu lep doh kit na, khulanga phailei neo khat kanei u. A kong ni jong chu ana neh kit ahi guys. Numo thoi na. Jan hapta chu kajo hin, jan hapta chu keiho lhang duty, keiho tran ahi jeh a chu phailei ajo ni a jong ka um lou, ka pan lou ahi guys. Chia hi tunia hi video bol a kache hin. Chu le kanu, my mother. Hoi mong mong e na guys. Chama hoi mong mong e, engdoh gam ahi ta. Kanu in avang lai ho. Ta kho phuk. Avang lai ti di ham na. Gu hat behseh a khodoh ho chu. Phu phat toh. Avang lai lai. Aphu be ahi guys. Chunglang khan lai hi na guys. Lin mong mong e chi phailei ma ha. Ka lin te phailei hin keihon kalho ahi guys. Okay, okay. Next video phala kimuto kit taute na guys. Bye bye.